Kanye West est décidément un homme plein de surprises. Connu avant tout pour ses talents de rappeur mais également pour sa marque de vêtements, sa relation désormais terminée avec Kim Kardashian et ses nombreuses excentricités, il vient de prendre une décision qui devrait à nouveau faire parler. En effet, plusieurs médias américains rapportent que le rappeur a officiellement déposé une demande pour que son nom devienne Ye. Ce nom ne vient pas de nulle part puisque depuis 2018 et la sortie de l'album Ye, Kanye West a demandé à ce que ça devienne également son nom de scène. Il avait expliqué à l'époque que ce nom était à la fois une abréviation de son prénom et un mot à forte consonance religieuse. Je pense que Ye est le mot le plus utilisé dans la Bible, il veut dire Ye, toi. Donc je suis toi, je suis nous, si esti nous. Si esti passé de Kenny, qui désignait une seule personne, à Ye. Si esti une réflexion sur qui nous sommes. L'album avait connu un grand succès, tout comme Jesus is King un an plus tard. Donda, la dernière production de Kanye West, a été annoncée pour cet été mais le natif d'Atlanta semble entretenir le mystère autour de sa véritable date de sortie. Le nom de l'album est un hommage à Donda West, la mère du rappeur décédé en 2007 à cause de complications liées à une opération chirurgicale. Kanye West, un changement de nom pas encore officiel. Ce changement de nom de Kanye West intervient en plein milieu d'un divorce très médiatisé avec Kim Kardashian et d'une relation supposée avec le mannequin russe Irina Shayk. Un tribunal californien doit désormais valider ce changement pour qu'il soit officiel. Kanye West avait récemment fait parler de lui en se présentant aux élections présidentielles de 2020. Il avait notamment tenu un meeting de campagne en Caroline du Sud où il s'était prononcé contre l'avortement et le vaccin contre la COVID-19 avant de fondre en larmes sur scène. Kim Kardashian avait indiqué quelques jours plus tard que son époux souffrait de bipolarité et qu'il fallait lui montrer de la compassion.